Halo semua, berjumpa lagi dengan saya Fakih Terapi. Apa kabar semuanya yang sedang di rumah maupun yang sedang beraktivitas? Semoga selalu diberikan kemudahan dalam menjalani rutinitas sehari-harinya dan diberikan kesehatan yang luar biasa. Ya, kali ini saya akan memberikan tips cara mengatasi tenggorokan gatal dan selalu ingin batuk. Nanti saya akan memberikan tipsnya, yaitu dengan pijat refleksi. Jangan lupa tonton video ini sampai selesai biar bisa mengambil pelajarannya, biar tidak akan jadi salah paham. Dulu saya juga pernah yang namanya tenggorokan gatal dan rasanya ingin batuk secara tiba-tiba. Kalau kita bersama orang itu rasanya tidak nyaman. Karena apa? Karena batuk atau karena efek dari tenggorokan gatal. Jika tidak dicegah, maka akan tidak membuat kita pede di depan maupun ketika saat berkumpul bersama orang banyak. Setiap orang kebanyakan pernah yang namanya tenggorokan gatal atau tiba-tiba ingin batuk dengan sendirinya di malam hari maupun di pagi hari. Ya, tidak usah panjang kali lebar, langsung ke pembahasannya. Saya akan memberikan titiknya dan kita bisa memijatnya secara alami atau pijat secara mandiri. Pertama yang Anda perlu pijat adalah bagian sini yang tengah ini, daerah ini. Boleh ditekan seperti ini, seperti ini. Ini setiap harinya boleh dilakukan 5 menit sesuai dengan keinginan Anda. Jika Anda ingin memijatnya lebih dari 5 menit juga boleh. Saya kadang seperti ini atau seperti ini. Bagian sini. Yang kedua bisa sini, ini di bawah. Ini bisa diurut seperti ini. Atau Anda bisa memijatnya dengan alat seperti kayu maupun yang lain juga boleh. Saya menggunakan ini, pen ini. Ini bisa juga ditekan seperti ini. Ini lebih mudah, lebih langsung ke sarafnya. Ini bisa saya nyalakan. Tekanannya bisa ditingkatkan kembali sesuai keinginannya. Ini pijat elektrik, atau dengan metode terapi listrik. Ini tekan seperti ini boleh dipijat seperti ini. Kalau saya bantuan dengan terapi listrik karena langsung tertuju ke sarafnya. Alhamdulillah, dengan seizin Tuhan, dengan tips memijat seperti tutorial tadi, bisa mereda secara perlahan jika dilakukan secara rutin. Dengan seizin Tuhan, kita akan diberikan kesembuhan. Yang di rumah maupun yang sedang beraktivitas, jika sedang mengalaminya, cobalah Anda bisa menggunakan trik atau tips ini yang simple, karena cukup untuk 5 menit
akan segera reda. Ini menurut versi saya yang saya rasakan. Semoga yang sedang alaminya akan diberikan kesembuhan oleh Tuhan. Jika ada pertanyaan atau ada saran, Anda boleh berkomentar di bawah ini. Kita bersharing bersama, tukar pengalaman menurut versi Anda. Setiap orang kan biasanya mempunyai trik atau tips secara alaminya. Kita berbagi sesuai dengan versi pengalaman yang secara alamiah atau logika masuk. Terima kasih yang sudah menyimak video ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Apabila tidak suka, maka abaikan saja. Semoga informasi ini bisa berguna dan bermanfaat untuk yang membutuhkannya. Sampai jumpa kembali di video selanjutnya. Salam sehat.